Дорооболоруҥ! Биһиги бүгүн сахалыы хамсаныылаах оонньуу Мохсоҕол охсуһуута диэн оонньуохпут. Бастаан мохсоҕол туһунан кэпсээн аһарыам. Мохсоҕол тыҥырахтаах көтөр, Саха сирин барытыгар хотугу муустаах байҕал арыыларыгар тиийэ үөскүүр, сэдэхтик көстөр, ахсаана улам аҕыйаан иһэр, сүнньүнэн көтөрдөрүнэн аһылыктанар, бултууругар көтөн иһэр сиэртибэтигэр 300 километр чаас түргэннээхтик көтөн түһэн тыҥыраҕынан сиирэ-халты саайар үгэстээх, нууччалыыта «сокол» диэн буолар. Бу оонньууга икки буолан оонньууллар, паара буолар курдук. Иккиэн утары кэлэннэр илиилэрин түөстэригэр ууруналлар. Биир атахтарыгар үктэнэн ойон бараллар, ол сылдьан санныларынан охторо сатыыллар бэйэ-бэйэлэрин. Ким күүстээх, сымса, ол кыайыылаах буолар. Икки атаҕар туруммут оҕо хотторор, биир атаҕар хаалбыт оҕо кыайыылаах буолар. Бу курдук сахалыы хамсаныылаах оонньууларынан оонньоон, истибиккит иһин махтал, аныгыскы көрсүөххэ дылы.